Blung hlâo kâo bơni kơ Ơi Adai laih bơni kơ abih bang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ ataih jĕ. Tui anŭn mơ̆n, nao kơ bruă laih anŭn kâo ƀuh kơ ră anai kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, jing ñu brơi kơ ƀing ta răng kơđiăng, laih anŭn kơjăp mrô sa kơjăp tơlơi đaŏ, mrô dua kơjăp gah kơ bruă asar kơ ƀing ta. Tui anŭn mĕt wa ayŏng amai adơi, lu mơnuih kâo ƀuh ră anai jing ñu ƀơ̆ng boh koh lui phŭn, laih anŭn mơñum ia klŏm lui luh. Samơ̆ ƀu thâo hluh ôh kơ bruă kơđi čar kơ ƀing ñu. Wơ̆t ƀing dŏ pơ čar Mi, wơ̆t ƀing dŏ pơ čar Thái, wơ̆t ƀing dŏ pơ čar Việt Nam, wơ̆t hăng ƀing dŏ čar pơkŏn pơkŏn. Tui anŭn mĕt wa ayŏng amai adơi, tui ta ƀuh hơdră kơ tơlơi bruă, laih anŭn bruă boh hiăp kơ Ơi Adai. Ơi Adai pơjing brơi kơ ƀing ta mơ̆ng rơnŭk Adam hăng Hêwa. Laih truh kơ rơnŭk kơ Khua Yang Yêsu. Laih anŭn dŭm rơbâo thŭn, laih anŭn ƀĕ 2000 thŭn. Tui anŭn mĕt wa ayŏng amai adơi, tui ta ƀuh kơ hơdră, ƀu hmâo phara ôh kơ bruă čar ta mơsĕ mơ̆n mĕt wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n hiư̆m pă, biă mơ̆ng pă kơ ta hmâo kơ tơlơi dưi, laih biă mơ̆ng pă ta hmâo čar kơ ƀing ta, yua dah arăng hmâo lăng, laih anŭn ta hmâo kơ tơlơi čar. Tui anŭn mĕt wa ayŏng amai adơi, kiaŏ tui hăng rup kâo pơƀuh anai, brơi ƀing ih lăng. Tui anŭn mơ̆n lu kơ mơnuih lĕ pơpŭ kơ ơi Bham Ênuôl. Lĕ jing pô khua tơlơi krŭ, yua anŭn yơh hil kơ kơsor gơ̆. Laih lu kơ phung djuai ania kơ ƀing ta pơpŭ kơ ơi khua kơ kơsor, laih anŭn hil kơ tơpul kơ pơpŭ kơ ơi Bham Ênuôl. Laih anŭn tŏ tui dơ̆ng, tơdah kơ ƀing pô hlơi ñu ră nao kơ leader of the Montagnard na Luet anai. Tui anŭn mơ̆n arăng laĭ lĕ ơi anai Luet gơ̆ laih mă bruă brơi kơ Yuan. Jing ñu ƀu yap pơtah kông gơ̆. Tui anŭn mơ̆ng anai kâo kiăng pơblang brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Ră anai ƀu djơ̆ kâo hrăm mơ̆ng ană mơnuih mĕt wa ayŏng amai adơi, yua dah Ơi Adai ñu pơhluh brơi kâo. Tui anŭn mơ̆ng anai kâo kiăng ră ruai brơi kơ abih bang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n mĕt wa ayŏng amai adơi. Čar lĕ, ƀu djơ̆ čar Bham Ênuôl ôh năng blung mĕt wa ayŏng amai adơi, kŏn djơ̆ čar ơi kơ kơsor, ƀiădah anŭn kŏn djơ̆ čar ơi anai Luet lơmah hlâo dih mĕt wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n rơnŭk kơ anai Luet, ih ƀuh laih, thŭn tơkeng kơ anai Luet lĕ lơ 3 blan 5 thŭn 1955. Pơ lơ tơkeng kơ ơi Bham Ênuôl, 1913. Pơ na lơ tơkeng kơ ơi kơsor kơk, laih anŭn 1945. Tui anŭn mĕt wa ayŏng amai adơi, samơ̆ čar ta hiư̆m pă lĕ. Čar ta ƀu djơ̆ kơ rơnŭk anŭn ôh mĕt wa ayŏng amai adơi. Čar ta, ƀiădah kiaŏ tui map kơ China. Ƀiădah anŭn Trung Quốc Khač. Ñu pioh brơi kơ ƀing ta ră anai pơtao ia, pơtao apui kơ ƀing ta 1430. Laih tŏ tui anŭn dơ̆ng, anai lĕ rơnŭk kơ Khač ñu đĭ nao ñu wai tui. Laih anŭn ta hmâo mơ̆ng đưm laih mĕt wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ tơlơi anŭn mơ̆n, kâo ƀuh lu kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ka thâo hluh ôh. Tui anŭn mơ̆n lu mơnuih dŏ plah sua, laih ngă lu kông jơlan ƀlŏr lĕč tơdruă kơ ƀing ta. Ƀiădah lu mơnuih ƀu thâo ôh phŭn pơpă, laih dŭng pơpă. Tui anŭn mơ̆n kiaŏ tui kâo thâo anai lĕ jing ñu mrô sa. Ơi anai Luet anai lĕ jing pô krŭ kiăng hmâo glaĭ lŏn kơ čar kơ ta pô. Wơ̆t ơi anai Luet ƀiădah anŭn Bham Ênuôl, wơ̆t ơi kơ kơsor mơsĕ mơ̆n. Jing phŭn kơtur ia kơ ƀing ta lĕ jing pơtao Jrai. Mĕt wa ayŏng amai adơi. Jing ñu tui anŭn mơ̆n ih ƀuh lăm anai. Anăn ƀing gơñu hmâo lĕ pơtao apui, lĕ pơtao ia. Tui anŭn mơ̆n tŏ nao kơ history ƀing Yuan ñu mơ̆ čih 50 xuống núi, 50 lên, xuống biển. Kŏn lăk âu kơ. Anŭn tui anŭn mơ̆n ñu ƀlŏr kơ ƀing ta mĕt wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n ta bơni kơ Ơi Adai, Ơi Adai mơ̆ brơi kơ ƀing ta sa boh čar hiam rơnŭk rơnua biă mă, samơ̆ ƀiădah ta răm rai ƀơi Yuan dua ñu prăk. Tui anŭn mĕt wa ayŏng amai adơi, tơdah ƀing ih ƀuh kơ tơlơi anai, hiư̆m pă ƀing ih thâo krăn. Tŏ tui, ih ƀuh rơnŭk Prăng. Hiư̆m pă rơnŭk Prăng, nao pơ ta thŭn 1946, laih anŭn 1950. Anai lĕ ñu brơi kơ ƀing ta map, abih bang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Tui anŭn mĕt wa ayŏng amai adơi, tui kâo ƀuh laih lăm hơdră anai. Jing kâo ƀuh kơ phung djuai ania kơ ƀing ta rơngot biă mă. Laih anŭn lu mơnuih nao kơ phung djuai ania kơ ƀing ta nao tơbiă nao pơ čar Mi, tơbiă nao pơ čar Finland, Canada, laih anŭn wơr bĭt kơ bruă čar ta wơ̆t hăng bruă kơ Ơi Adai. Laih anŭn dơ̆ng ñu laĭ, mơi adai ƀu hmâo kơ tơpul Ơi Kơk pơklaih ôh, mơi anai ƀu hmâo kơ bruă ƀing tơpul ƀiădah anŭn FULRO Foundation, ƀiădah anŭn Montagnard Foundation anŭn pơklaih ôh mĕt wa ayŏng amai adơi. Mơi kơ truh mă mơi. Samơ̆ kâo laĭ tui anai mĕt wa ayŏng amai adơi. Tơdah ƀu hmâo ôh čar pơtao Jrai anai. Samơ̆ ơi Luet mơ̆ng pă ñu thâo kơ čar ñu pô. Tơdah ƀu hmâo ôh kơ čar pơtao Jrai, ƀu hmâo map Prăng đĭ nao, ƀu hmâo map Mi đĭ rai. Hiư̆m pă ơi Bham Ênuôl ñu thâo krăn kơ gơñu pô čar. Tơdah ƀu hmâo ôh čar pơtao Jrai ñu pioh lui kơ abih bang bruă, laih hla kăk boh lŏn, laih anŭn Mi Prăng nao wai brơi, hiư̆m pă Ơi Kơk thâo pơklaih kơ ană phung djuai ania kơ ƀing ta. Tui anŭn mĕt wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn brơi kơ ƀing ta ƀơ̆ng boh hluh pô pla, mơñum ia hluh pô pơjing. Brơi kơ ƀing ta hing ang kơ khua kơ ƀing ta, mua kơ ƀing ta, pơtao kơ ƀing ta, laih wai lăng kơ ană plơi pla, ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tui anŭn mĕt wa ayŏng amai adơi, ih hơdơr boh hră kơ Ơi Adai, anăm ngê ngô mĕt wa ayŏng amai adơi. Ih đaŏ kơ Khua Yang Yêsu, djai ƀơi kơyâo pơkăl. Ih đaŏ kơ Khua Yang Yêsu, ih tŭ tơlơi tơnap tap. Mơsĕ mơ̆ ƀing ñu anai mĕt wa ayŏng amai adơi, ñu anai jing kơ apui kơđen kơ ƀing ta. Tơdah pơpă ƀing ih nao, yua kơ ƀu hmâo bruă kơ ih pô ôh, laih kơ bruă kơ ƀing ñu ih rơbat, laih anŭn kah ih mơ̆ dưi truh pơ čar tač rơngiao. Samơ̆ mông anai kâo ƀuh, ih ƀơ̆ng boh koh lui phŭn, laih ih mơñum ia klăm lui anŭn phŭn kơ ñu. Tui anŭn mơ̆n, kâo čang rơmang kơ abih bang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta hơdơr, prŏng hloh dơ̆ng, brơi ƀing ih đaŏ kơjăp laih hrăm mơ̆ng pơhiăp kơ Ơi Adai. Hiư̆m pă Khua Yang Yêsu đuaĭ mơ̆ng plơi Yêrusalem nao pơ čar Êjip. Laih đuaĭ kơ hơi pơtao Hêrôd pơdjai. Mơsĕ mơ̆ kơ ta ră anai mĕt wa ayŏng amai adơi, ƀing ta ƀu hmâo phara ôh, ta ƀu hmâo ngă soh samơ̆ ta ƀơi kai tơngan ƀiădah ƀơi anăp kơ kơnuk kơna ôh. Yua dah kơnuk kơna kiăng pơdjai prai tơlơi hơdip kơ ƀing ta, kiăng mă lŏn tơnah čoh rơga kơ ƀing ta, ñu huĭ kơ ƀing ta thâo hluh kơ bruă lŏn čar pơtao Jrai kơ ƀing ta ră anai. Mĕt wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀing ih. Brơi ƀing ih thâo hluh kơjăp hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ih, mă bruă gir run, laih nao bĕ amăng tơlơi đaŏ, atur kơ tơlơi đaŏ. Anăm ƀing ih yua ngă mă sĕk brĕk hăng ngŏ, laih pơtrŭt ƀing kơnung djuai phung djuai ania kơ ƀing ta, djai pơala brơi kơ ƀing ta, mĕt wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n hloh hloh kơ ƀing ih kiăng thâo sơsă tơlơi kơđi čar kơ ƀing ih. Brơi ƀing ih hrăm history, brơi ƀing ih kơjăp, brơi ƀing ih rơbat tui hăng Ơi Adai ñu kiăng. Anŭn kah djơ̆ hăng tui tơlơi phiăn kơ Ơi Adai ñu kiăng. Laih rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng hiư̆m pă mĕt wa ayŏng amai adơi, tơlơi pơgop jing yom hloh kơ abih bang. Tơdah ƀing ih laĭ, ơ kâo Y Bham Ênuôl, ơ kâo Ơi Kơk Ksor, ơ kâo Nay Luet, ơ kâo pơtao Jrai. Samơ̆ brơi kơ ƀing ih thâo hluh. Pơ čar pơtao Jrai kơ ƀing ih, laih ƀing ih laĭ kơ čar pơtao Jrai Yuan. Laih hiư̆m pă khua ih, ƀiădah anŭn khua tŏ tui, tŏ tui, tŏ tui, jing ñu khăp kơ phung djuai ania kơ ƀing ta soh sel. Samơ̆ yua hơget ta ƀu khăp kơ glaĭ kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah lĕ mông ta tơnap, ơ mĕt wa ayŏng adơi, kâo tơnap biă mă, mông ta truh kông kiăng mơnuih, laih truh pơ čar tač rơngiao, laih anŭn ta ƀơ̆ng pôn lŏn pit, laih ta mă bruă, laih wơr bĭt hăng phung djuai ania kơ ƀing ta, yua dah prăk klŭp ta. Mĕt wa ayŏng amai adơi, mông anai kâo pơđar brơi kơ abih bang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Anăm, gih anăm mĭn ôh lĕ pô hlơi mă bruă lĕ, ơ Y Bham Ênuôl kâo dưi truh pơ anai, ơ tui anai, tui anai, hmâo lŏn čar, ƀu hmâo mĕt wa ayŏng amai adơi. Čar lĕ hmâo ta hmâo sui laih, samơ̆ ta, Y Bham Ênuôl ñu hơduah kơsem jơlan, kiăng pơklaih kơ ană phung djuai ania kơ ƀing ta, mrô sa mrô dua, kiăng mă glaĭ lŏn čar ta mơ̆n. Nay Luet mơsĕ mơ̆n, Ơi Kơk Ksor mơsĕ mơ̆n. Wơ̆t hăng abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta đuaĭ mơ̆ng čar, mơ̆ng Việt Nam dih, truh pơ čar tač rơngiao mơsĕ mơ̆n. Mông anai kâo bơni laih kâo pơjưh, laih brơi ƀing ta hrăm hră glaĭ dơ̆ng mĕt wa ayŏng amai adơi, laih anŭn čang rơmang kơ Ơi Adai tơdŏng hơbĭt kơ abih bang kơ ƀing ih, laih bơni lu.